Swastiastu. Nah, lo cang ngidang nih, Pok. Bos makelo cang sida ngayah di Pura Dalem. Hampir limang tiban asané nih. Asané nih. Sing gedé. Aduh, nah. Yé, yang tuh, mik ke jak ci ngobrol. Orang sesuatu aja sih. Apa orang dia, Cang? Bangsat. Cang orang di bangsat, di. Noci kebes nih, Cang. Kebes nih, Cang. Kebes. Masih jauh di kolong dia. Hei. Bang aja. Apa? Lu nak keras-keras gitu. Cang lagi jago cuma ini kurang cang nyén ongkos jumah. Sing ada. Cang. Ci demen. Au. Yé. Rugi uang lah kurang juga ci anu dong ya. Ada asal peman gratis demen, Cang. Oh, demen ci jadi gratis gitu. Demen. Demen sekan. Sekan. Tak ada uang cuma gratisnya ci. Yén to, Pok, expired. Ada expired udah itu dodol cang. Para ibis dodol cang senam. Coba cang mimik. Mi. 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 Maksud ci mi, mi. Kadaluarsa. Maksudnya? Mimik nih. Oh. Yén to lén to. Sungguh nih sing kadaluarsa. Yén mi, mi né dora to. Yén nel katos, yén to lembek. Sing Man? Kadaluarsa. Ya. Kan ci demen kena ajak gratis-gratis. Demen sebenarnya cang ajak gratis-gratis. Apalagi Ah, gratis, maksud ci, ah, gratis tuh ikan. Yang mana kulo, kita ci milu, ya. Nyén. Itu nak ke kulo apa, eh? Cicak. Ban, cicak apa, Cang? Pang bener perjalanan cang ini, nih. Apa orang, Cang? Kéné bang ajak pergi nong dadak-dadak, eh. Kéweh bang ajak ngortong. Di panci jo dah ajak ci dulu. Susah ajak ngortong ajak yo. Busan nu segar ajak minum. Minum ajak ci nak minum ajak ada di pura aja. Aduh, susah ngortong. Busan alih mulih né. Kongkong cicing jak ke jumah né kena yo nyautan. Ci kongkong cicing. Aut cai kongkong jak cicing ya. Kan cicing masuk. Masaut dia. Ci masuk. Masaut cicing kongkong cang. Ikan betul. Nah, coba ci ngongkong ada. Oke, tuh, buat cicing, usan itu ngongkong cang, usan itu. Ada mulai nih, petang rumah nih. Coba ulang. Coba ulang. Ulang apa nih? Kongkong cicing tuh. Oh, oke, sorry. Coba ci ngongkong. Tadi mirip sih, pulau cang gimana? Ada yang malu, ada kesalahpahaman nih. Salah paham apa? Be mesekan tuh ini cicing gitu, sing mungkin ini cicing miau, sing mungkin gitu. Ada kambing mau balik. Tumben lu bawa kambing main pulau mau balik kok. Nih. Tuh, kambing nonton. Menang, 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 menang. Menang, menang. Aduh, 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 aduh. Ayo, durus, durus, durus. Ayo, alon-alon. Tarik nafas. Tarik nafas. Pelan-pelan. Nah, mungkin gitu. Cang orang. Jadi, ki orang cang ajak lagak dan lu cang wajibnya. Mu cang ajak ajak. Tuh, sing bani cang. Sing bani. Oh, ini apa? Cang sing, cang sing rimut, cang sogok pisan tuh. Lengah cing gedé. Mani uli duri dengan timbal. Apa ci? Bangun wae ci. Bangun wae ci. Kéné cing ajak cang, kagak mulai. Oh, orang aja tidak kurang jaya gimana? Wah, cing keriting. Otak cing bulan. Jani, Romain Sipat. Suka pinang ini suud kembali. Suud beli nasi. Ketelah né reben ayang anu iko né to kolol ya. Sing kolol halal ya. Ujang, uang ke dua ni. Bangsa nasa. Ya, ayo. Nyaman ci jabin sih. Hah? Nyaman ci jabin sih, kuta ini naik. Dua salah nyaman. Cang, ci jak cang. Cang sangkap ci nyaman, jeblok. Oh, jadi gitu, berarti mana ajak dia cang ada cewek ya? Oh, baca dia cang. Kena dibincang orang. Orang kali cewek. Kek, kek. Ong, mang, mong, cingun, angun, ang, apung. Luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh kedua nggih. Niki sampun penabuh sampun idah-idah kai pentas. Idah-idah sampun. Wah. Seperti Tuhan, wiapi wiapaka ada di mana-mana. Uning wiapi waka, wiapaka. Kedinginan bebetang. Tawang kita tahunan. Wiapi wiapaka. Artinya? Sing ada kopi, sing ada teko. Wah, luar biasa deh. Luar biasa penabuh jadi. Weh. Selat abulan cang mangayah dini. Dugas bulan ditu Ida Betara resepsi. Jani dini Betara resepsi. Kadang sih perkawinan Betara cang dini. Aja ada resepsi di Pura Desa dan di Pura Dalem. Nah, coba agat ada nak nyak anu, ngalih ci ngaturan ayah dini. Ci payu cang pang payu masih gitu loh. Ya. Cang sing payu. Hanya di Banjar Ayunan, di Banjar Ayunan apa dane Banjar Ambengan. Banjar Ambengan Desa Ayunan. Konyang dini Soroh Atu. Adi Soroh Atu. Teko karpet tugel. Biar karpet tugel, cang ngebulan, ngebulan cepok di dang odalan, suruh di pusat jadi di dalam, oh. Amat tuh wong nih. Ci, si gumi ci ngidang gitu. Sing ulian hebat tuh tonone. Ulian Betara ci basajung tuh. Kawan-kawan Betara. Berarti cang lah Betara Ajum, ci ngelah Betara Ajum. Cang sing demen Betara cang ajum-ajuman. Aja nih sakabulan di tangan turun jalan. Tuh, belum kan ada pepalih aja di liu kena ini. Pakai. Ini cang berpikir nah. Ayo, jangan. Apa sih? Jani preginoe merap langit, ci. Engken merap langit. Merap langit. Sing ada apa? Langit ki dhuwur. Oh. Gedhe ae. Oh. Deh, gedhe-gedhe kene. Pakai wala sekan cara munyi mara. Tu tujuan aku mai ke pura. Udah kada aja. Nunas ica. Nunas ica. Nunas artiné ngidih, ica artiné kedék. Iraga maid nunas kedék, iraga pang pakedék pakenyem sareng sami. Tepuk tangan ida dané sareng sami. Ya, nang, ya. Jengkel jadi ini. Jelék-jelék jangan, nu masih ada jelék kencang. Dong, sama kita, tote, pone, niki. Lagi. Pasang. Sing dadi igis, Ndek. Igis tengah aja. Jangan ada alasan. Apa alasan dia? Dadak cang orang ngayah. Udah. Ngayah. Oh, dadak orang ngayah. Oh. Né busan, tawang ci. Bengkel. Mabuk ya ternyata ci. Mabuk aja. Mabuk loh tu. Oh, kok ada busan bondres gitu, pakai walau. Ada. Sing nyak, sing nyak. Engken. Mabuk. Nah, buat ci ada kanggoang ini ngaturan ayah di pura ya. Biar tengah. Ah, engken. Cara jani tawang ci musim apa adané né? Apa adané? Jani masa pandemi. Pandemi jadi apa? Pandemi, oh. Dia bersyukur ci di pura ci nyidang ngaturan piodané di pura jangan suara nyidang kok kéné, pati ngadang calonarang, pajak ulian ekonominya. Ulian ekonomi gitu. Oh. Yén dini aku icangé. Engken. Banjar dini sugih-sugih. Mula babi banjar cang sugih-sugih. Ket ke dekorasi cap mobil. Cap mobil lagi nih. Ayla. Ayla. I love you. Oké, walau sekan sugih-sugih uling munyin kukul coba beda dini. Engken munyin kukul cang banjar. Yén dini munyi kukul beda jak di munyi kukul jumah cang. Kan munyi kukul jumah ci engken. Yén munyi kukul dini. Oh. Dung, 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 dung. Oh, sebilang pesu ke banjar jak medum man untuk. Apa dum pada? Bé, sabo jak dum itu nak sugih-sugih yén dini, yén di désa cang lén. Apa? Tung tang. Tung tang. Tung tang. Tawang ki artiné tu? Apa artiné tu? Sebilang pesu ngitung utang lho tu. Terus keliwat lacur banyak aja tu sing ngitung utang kan aja aja tu. Ya, nah, jadi masa pandemi adalah masa perjuangan. Masa perjuangan. Masa perjuangan. Mungkin dia cara pidan memperjuangkan tanah kelahiran nih. Oh. Jadi cara jani masa perjuangan, kénkén orang masa perjuangan. Kénkén cara raga jani ngalahang né madan virus corona tu, nah. Oké, kénkén cara ngalah. Yén pidan ada apa adané penjajahan tepuk nyidang tumbak aja anu. Oh, nyidang matiang itu, tombak nyidang. Nah, raga. Yén jani musuh sing ngenah kénkén carané. Men musuh sing ngenah kénkén cara ngematiang nih. Gua pikir makanya raga harus pintar-pintar berpikir dengan cara raga menghormati para leluhur, para pahlawan raga hormati. Oh. Apa pun banyak pahlawan-pahlawan di Bali harus kita hormati. Contohnya itu di Carangsari ada pahlawannya. Gusti Ngurah Rai. Ngurah Rai. Oh. Cara pisaga cara lagi numah cang, pahlawan masih itu. Oh, sing lah pisaga pahlawan jadi nih gitu. Oh, menyama ya pahlawan tuh. Oh, men nya dan nyaman cie. Pisaga cang pahlawan, menyama kakak beradik. Oh. Adané I Nyoman Bonyol ajak I Ketut Nadin. Nyoman Bonyol ajak Ketut Nadin. Nyoman Bonyol ajak Ketut Nadin adané. Adané gitu. Oh. Gede ulian megarang waris tuh orang pahlawan ya. Adi bisa ulian megarang waris orang udah di pahlawan. Oh. Itu model itu. Teko kak cang adu pahlawan. Pahlawan gitu. Terus lén tuh pahlawan, lén tuh ada. Oh. Sing pahlawan tuh. Sing pahlawan ada tuh. Ya. Oke. Dot. Ini dot ngorta. Ya dot ngorta, mai bareng-bareng ngorta. Ngorta. Apa mirip ke sana ngorta angki dini? Orang keluh kesah di dini, engken. Jak ge orang. Yang nawang. Ini ngajak, ya, mai. Kan sing ngajak, ya? Hah? Jangan. Ci kurang iki ci sing bang, ci. Jomblo, bro, jomblo. Mandela. Jomblo. Banyak tuh bang jatah cuma. Ah, itu sih lén tuh. Ya cuma kurang nang lah yang di sini jomblo cang lo. Oke, dek, ke gedung. Lu deh. Apa tadi? Aji lu gini, ngoyong di. Doi dah idah apa satu, oh. Jani ada sesolahan apa né, Calonarang. Calonarang. Yén Calonarang identik dengan léak. Léak. Umur serem-sereman. Serem jadi. Cara di belakang panggung busan ada hal mistis. Hal mistis apa tuh? Ada jelema nyaplok jelema apa jangan? Oh, nyaplok jelema. Oh. Bungut ci nak menyonyot orang ci. Jelema nyaplok. Para tepuk cang jelema tepuk. Wah, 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 teko ya. Takut sing ci mimbuh milu-milu nyaplok nyonyo. Tepuk cang nenek di belakang, luwung-luwung bungut nyaplok nyonyo. Pangklis pun cara ngamah pemain karet. Misi munyi. Sing tawang candot pasti. Nak karya apa dini né? Sing dudosan alit kita misi calon kambing gitu. Kambing kok dari keborok dong, yut ke dini dong. Bukan duit meng ada. Dudosan alit terus meng. Aku juga. Nah, pasti nggak perlu nak ini gitu. Pasti kami tahu perlu boleh nak kamu boleh. Wasitu ibu tante menemu buku, wasitu ibu tante menemu kaki, wasitu ibu tante menemu. Kemudian munyi raga pelih ngin. Nah, kemudian ke mana jak dulu ini? Majaga. Majaga jadi raga jak dulu ini, takokan bumi suba gribuk ini. Nah. Nyama liu telah mati, jadi gelem dengan suba mati. Oh, gitu. Majaga jani. Raga majaga jak dulu jani. Pasing gejah raga majaga. Ajak magending. Magending jak dulu. Gitu. Magending nah. Nah. Ini apa nih? Magending di zaman-zaman pidan. Oh, zaman pidan. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini mulut, ini nyangkut, ini perut di bawah perut. Putar ke kanan, eh. Pojok jani ada di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, dan di kanan, di kanan, di kanan, di kanan, pojok. Sekarang kiri, eh. Pojok jani ada di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, dan di kiri, di kiri, di kiri, di kiri, pojok. Cang, ora di pojok gitu. Nah, jadi cang ini. Ini, ini. Tanjung Perak, tepi laut. Suka boleh ikut. Ini rambut, ini mulut, ini cakut, ini perut, di bawah perut. Putar ke tengah, eh. Jadi putar ke di tengah, eh. Di tengah, di tengah, di tengah, dan di tengah, di tengah, di tengah. Oke, di tengah. Oh. Pojok. Nah, pojok kan pojok. Pojok kan. Jadi cang pojok berarti nyautan bunyi pojok berarti jak cang nih. Nak kondisi dulu nih. Kondisi dulu nak kan biasanya gitu ya, nak bon biasa orang mau jago-jago teko buat dulu sih gitu. Dulu bongol. Lu, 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 lu. Aduh. Wah, gede banget, melah-melah, mesti ngulung-ngulung gitu. Ih, dua susu ya, Neng. Eh, ajak nge drama Koreanya. Apa, apa? Tawang gitu. Yén. Mamunyi dulu, eh. Ngapain lu lihat-lihat? Apakah pengen? Boleh. Aku maunya yang itu. Yang mana? Tahan dulu. Ya, ada anu. Kok lantang ya? Bau. Kan onyang mau baju nih. Oh, sané batis nih sing mau baju. Aduh. Sing mau baju. Ya, ya, ya. Jodoh kita. Bang, Lola aja lo, Dik. No. Ondén manujan coba ado-ado, wé. Lo, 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 lo. Cang matakon benah-benah kongki. Ni apa ci né? Iya, iya, iya. Oh, mau kan? Nah, kamu udah gini. Cepok kan? Jadi nunas bang cepok. Oh, béja bengkok. Wah, lah, sini, sini, sini. Iya, iya, kan, buat mana? Sepanjang aku dia kena manusia sih, lah. Ih, main 88, si Uyak yang menjago, gitu. Ini jadi main dah pada lu. Celapat, celapat, si main yang menjago. Sing ja celapat, celapat. Glenang, glenong. Lu nak gizi, ini nyonyol ngejelek kene gizi, kan. Gak enak. Enak loh. Enak, istrimu mau. Sudah istri kamu? Tapi aneh nih. Nah, iya. Mana istrimu? Sini. Yén si mulih jadi kan, tahu nih. Nyangkut di kuburan sih, nyak si jangkutnya masih nyak kuburan sih, di kuburan sih, nih. Hah? Saya buka malu, Nyang. Do, do buka, eh. Ah, saya buka kekenan. Enak, ah, ah. Aduh. Kamu udah bukan batal sih. Oh ya, aduh. Belum. Masih jomblo ya? Aduh ya. Ini kemarin jomblo, dia mau kamu? Eh, lu, lu. Bén pok cang matakon kén ci. Ci nawang jalan mulih. Jalan mulih dini, kalau itu. Artiné ci nawang jalan mulih. Jalan mulih nawang. Yén ba nawang mulih mah. Iya. Iya. Iya, nak orahina mai. Nyén ci ngorahin mai mirib. Nyén ci ngorahin mai né. Ratun yangé. Nyén ratun nyén. Ratun Mira. Né, boyo. Urip yo walo nating nira. Ya, jani mai, orahina mesra. Ngugen kediri aja, gitu, buat neng nanti. Ci orahina jelék-jelék, nyak, ni gitu. Yang sangat kurang tua. Wah. Eh, kéné unduk kéné jadi né. Ya, anaknya ini. Tak, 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 eh. Eh, tai tutak ci mekat ling dini dina. Orang ke racun gitu tono. Mekat, mekat, ini mekat. Betul, betul, betul. Cap R. Resem si aduh, dadi begini resem kéné. Mapan kéné keadaan gumi jani. Bahan tangkil itu pasti. Ya raga jak lu ke mitung kéné.